Tapi kalau saya lihat kamu berdua ini, kalau di SCTV ini Rizky Billar, yang ini Lesti Kejora. Lesti. Yang ini saya juga Rizky Billar. Saya Yang ini Ridho. Hah? Ridho. Ridho, iya, Ridho Ilahi. Bang Baja. Juga Bang apa namanya Bang? Lebar. Bang ya. Bang Baja. Bang Baja. Ini ngomong-ngomong kita hari ini kita ngapain sih? Foto selfie aja. Jangankan encang, saya juga hadir di sini cuma suruh datang doang. Apa suruh belagu, bagaimana kita nggak tahu dah. Coba. Terserah dah, terserah. Bagaimana kita mau belaku mulut kita lagi kunci begini. Tapi nggak apa-apa ya, artinya emang seni kita kalau nggak menghibur bukan seni. Apa, kita kan ngikutin ini, Jang. Apa tuh? Ngikutin aturan. Kita ingat harus jaga 3M. Yang pertama, Mati, yang kedua, maja, yang ketiga, marong udah orang semua. Tinggal satu. Yang dua udah hilang ya? Yang satu nunggu waktu. Ya, biasanya yang satu lagi mah lama sih. Ya, tapi intinya gini, Cang, kita ya. Ya kita ikutin lah aturan-aturan. 3M, pertama pakai Pertama, masker, masker. dua mencuci tangan, yang Ya ketiga jaga jarak kita jangan deket-deket begini, Cang. Jangan, kalau bisa situ ditambung, saya di Cileungsi. Tapi emang udah musim begitu kali ya. Tapi nih Bang Maja selama lagi masa pandemi Covid begini, kesibukan lagi alhamdulillah lagi ada juga ya. Ya kesibukan sih ada aja, Cang. Cuman Tampil. Ya bukan tampil, Cang. Gitu. Setiap hari diomelin Mulu. Tapi sampingannya ini beliin tanah. Beliin tanah. Waduh hebat. Tanah urut kuburan. Ambil segebil-segebil Iya. gitu. Aduh. Tapi bagus juga sih Ayam Maja, jadi kesibukannya walau suasana pandemi begini masih bisa tetap menghibur nih. Iya. Jadi ada juga ya mungkin yang hajat tapi dibatasin kali ya. Oke, hadirin yang berbahagia, sesaat lagi kita akan menyaksikan sungkeman Kemungkinan yang akan dilakukan oleh kedua mempelai wanita dan pria. Untuk itu, Satu menghibur, satu lagi buat duit ya. dan kedua orang tua dari mempelai laki-laki dan juga mempelai wanita, Ini bedanya apa sih? maka silakan maju ke kursi masa pandemi sama pelaminan. yang dulu, bukan pandemi kalau bicara soal job. Gimana? Ya kalau dulu sih, Cang, ya alhamdulillah sih ya semenjak adanya beginilah jadi semuanya bikin kepusing kepala gitu, Cang. Jadi di rumah. Tiarap gitu ya. Mm. Tapi saya dengar-dengar dapat bocoran juga nih ya dari teman-teman yang udah ada wilayah dari Tangerang gitu, terus daerah Depok. Ini termasuk laris manis loh, Maja ini. Tadi saya dengar Pamilis SK udah menghubungin dia. Ada sekitar berapa panggung saya dengar di kampung saya pun emang bintang tamunya Bang Maja. Terus dengar-dengar si Panjero udah diambil-ambilin. Iya, nah, karena memang ini urusannya bukan masalah tampil. Dengar-dengar dalam waktu dekat rumahnya mau disita, Pak. Tapi DP udah masuk ya, 15 panggung ini. Kalau DP udah masuk, Cang, ya kalau emang DP minta dipulangin lagi ya kita bagaimana, Cang, dari mana? DP itu DP Persik apa sih? Ya DP itu, Cang, kalau kayak orang kampung tuh nyari burung puyuh. Kalau nangkep burung puyuh kan DP DP DP. DP. Oh gitu ya? Oh iya. Ini tuan rumah kita gimana kurang enak jadi seniman ya. Begitu datang udah kopi udah Para siap. hadirin sekalian, sesaat lagi kita Enak akan aja seniman tuh begitu. menyaksikan Kerjaannya bentaran, kedua belah nggak kita kayak mempelai nggak kayak orang kerja ya. Coba kalau orang kerja kita harus manggulin batu karang dulu, Cang, baru kasih Pengantin minum. segera DP itu kita harus bersimpuh tunggu waktu. ke Makan aja ada mama waktunya, terlebih Cang. Ada dahulu. waktu. Kalau kita nggak ada waktunya kan makan. Kita mau apa gak dibawain. Ya, untuk bersimpuh terlebih dahulu Ya itulah ke pangkuan kelebihannya gitu, mama Cang. Seniman ya. dua-duanya. Tapi dalam waktu dekat ini saya dengar-dengar nih mau launching album Pak katanya Bang Maja ini. Gitu. Iya. Judulnya Madi Kembalilah. Kembali kembali. Iya. Kalau madinya nggak mau kembali bagaimana itu? Yang udah sono. Tapi kita doain nih buat almarhum Ayah Madi diterima amal ibadahnya, Omas diterima amal ibadahnya. Sebab itu merupakan legend-legend seniman Betawi yang alhamdulillah Bersimpuh di pangkuan jasa-jasanya udah banyak buat di bidang budaya. Alhamdulillah mudah-mudahan tempat surga baginya. Wa qada rabbuka alla Saya juga kenal sama Bang Oci. Ngapa tuh Wa ngapa? bil walidaini ihsana. Kalau bukan dari ayah Madi, termasuk Hari ini Mas, jadi saya bisa kami kenal bersimpuh di yang pangkuanmu namanya orang-orang senior itu saya untuk udah memohon ampun. Sebetulnya bukan Ayah Maja pengen kenal saya pengen kenal Ayah Maja. Ayah Maja orang yang mana sih? Dalam momen Emang bahagia berubah-ubah ini, gitu. Iya, kadang-kadang kan berikanlah kayak kami akibar. doa. Kalau begini nih Malam. Maja. Kalau di panggung itu Pengorbanan nggak tahu tuh pakaiannya beda lagi apa namanya tuh. satu bulan Saya kalau di kampung Bang Haji nonton Bang Maja dari sore saya tungguin sampai pagi sampai tuntas. Nonton dia. Iya, ketawa berhenti. Ayah Maja. Mama. Udah. Ntar sih rasanya sih Mama. begitu. Dia rencananya hari ini ngibur dari mulai awal dangdut sampai bongkar panggung. Oh iya, siap. Rencana begitu dia. Yang Saya akan tungguin mendampingi, tambahan ya, Cang. Tambahan, tambahan. yang akan mendampingi hidup Aryan. Kita makanin dulu nih. Ikhlaskan Mama. Semoga kami menjadi keluarga yang bahagia. Sakinah, Beda, sekarang nyerloknya udah. mawaddah warahmah. Beda lagi. Cium kening Mama. Sok. Kita makan jeruk dulu. Makan jeruk dulu. Makan jeruk dulu. Nanti Manis bener nih Manis jeruknya. Kayaknya. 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 Coba itu apa topinya dibuka itu topinya. Untuk berganti posisi Manja. ke ayah terlebih dahulu. Mantap. Manis. Nah, Manis asem. tapi ini sih nggak manis. Ada lagi yang lebih manis lagi. Apa? Ini Ayah. manis. Manis. Kami mohon Ini disebut dua tak alias dua botak. Hari Ada berkala ini berkala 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 berkala. kami memasuki Topi lagi, topi mahligai lagi. rumah tangga Ngerinya baru. mungkin, ngerinya bukan apa-apa. Ngerinya buka dulu, saya kirim ke Haji Bandung. Selama ini ayah telah mendidik kami, Oke. membesarkan kami dengan penuh kesabaran. Sakinah, mawadah dan warohmah. Amin. Ini ngomong-ngomong berumah tangga udah lama nih Bang. Boleh kita cek aja nggak apa-apa, kita tanya-tanya. Ini ngomong-ngomong pacaran udah lama Bang Arya? Baru. Baru setahun. Itu setahun baru. Baru ya? Kalau 2 tahun baru. Baru apa? Tapi emang ini pendamping buat sampai akhir hayat. Tapi kalau saya lihat kamu berdua ini, kalau di SCTV ini Rizky Billar, yang ini Lesti Kejora. Lesti. Yang ini saya juga Rizky Billar. Saya Yang ini Ridho. Hah? Ridho. Ridho, iya Ridho Ilahi. Tapi alhamdulillah Neng, ya Allah. Iya, yang kayak saya. Kenapa? Gue udah jadi janda nggak laku. Ibu gimana mau janda mau laku? Kita bawa ke pasar Tambun, tawarannya 2.500. Ya, gue mah yang penting jadi duit. Gue mah sebentar lagi gue gebal terus. Ya. Panggilannya siapa sih itu sih namanya? Saya Namanya? masa nggak kenal Nggak Bang? kenal saya, masalahnya kan orang terkenal namanya Bang Maja. Bang Maja ini kan Makanya kalau mau ke rumah saya gampang cari alamatnya. Apabila di depan ada tiang bendera, di depannya ada pohon palem, itu tanya aja. rumah Maja. Itu desa. Ini rumah Maja. Nah, dari desa ke belakang. Ada. Nah, di situ Nah, nanya. tetangganya banyak. Keramiknya kecil-kecil. Merah-merah gitu ya. Nah, itu kober. Nah, dari kober. Nah, ke belakang sedikit tiangnya 4. Yang kalau datang tamunya pagi-pagi merengut. Ah, itu rumah Maja. Itu jambang. Bodoh amat. Ah, lah kapan nyampe nya? Silakan yang pada mau foto-foto. Iya. Ini kita Arya dan April dipotret sama Bang April. Ocit. Yang ini diselepet. Iya kan, cuman kalau- Kira-kira nih ya, Bang Arya ganteng nggak? Bang April cantik nggak? Bang Ocit ganteng nggak? Bang Maja? Dia jujur. Pokoknya lebahnya ini gue walaupun gue minjem duit sama bos, sama Bang Badru, siapa yang bilang saya ganteng, saya kasih duit cepet. Nah lu, ayo. Nah. Saya ganteng apa jelek? Hah? Wah, yang ganteng berarti mata duitan dia. Jangan bilang Bang Maja jelek. Iya. Allah menciptakan makhluknya yang seganteng-gantengnya, yang secantik-cantiknya. Seutuh-utuhnya. Kak, seutuh-utuhnya. Kalau di empok-empok bilang Bang Maja jelek, berarti empok-empok telah menghina ciptaan Allah. Nggak boleh ya. Bang Maja ganteng apa jelek? Tetap jelek ya. Ya udah, emang lagi dikumpulin di kampung gua nih yang jelek-jelek begini, udah kumpul ditaruh lapangan bola, langsung udah dibeliin bom, Tuh. Mati semuanya deh. Ini ibarat lagu ini papa, ini mama. Papa, mama. Iya. Ini papa, ini mama. Saya? Kamu ditelan. Saya papa, kamu juga mama. Oh, yang ada lagunya itu mah. Ada lagu Mansur sama LP kalau nggak salah. Ah, Mansur pasangannya nggak pas sama Elvin mah. Mansur sama Rita Nggak pas. sama siapa ya? Nori. Buset, terlalu kagak ada. Mama, ku panggil mama. Tentu saja bagi dirimu yang ku sayang selalu. Yang manggil papa siapa? Yang manggil papa, mama. Saya. Iya. Bagusan, Cit. Lu panggilan apa? Jangan mulu papa mah, lu kagak pantas pun gua manggil papa lu. Berarti di sini. Lu di sini dah, terus lu pindah, pindah. Pindah, pindah, pindah. Ini sih. Iya. Jangan lupa baca ayat kursi ya. Ayam aja. Hah? Ayam aja nyanyi dong, ayam aja. Hah? Nyanyi dong. Nah, nyanyi. Ya, disuruh nyanyi sih dia. Hah? Emang disuruh parkir? Pengantin bisa nyanyi katanya? Bisa, nggak bisa. Masa nggak bisa Ini nikah? kan jauh nih, jauh biasanya dari Tangerang. Yang mana? Tahu ini lelaki apa yang perempuan Tangerang nih? Bekasi ya? Tasik. Si Sunda April. dong. Pak April ini. Ini Tasik. Dari Tasik. Sunda. Sunda. Kalau Sunda mah kudu kita bisa-bisa Sunda, bahasa Iya, Sunda. Kita bicara Sunda. Iya. Pulen, Kang. Pernah. Itu kayak orang-orang ya. Ya salam. Lah gimana? Bego dicangkok loh. Coba bagaimana sih kalau Sunda? Makanya ini kalau pengen bahasa Sunda sama gua. Emang lu udah lama di Kerawang? Alhamdulillah gua di Bandung 3 bulan. Bahasa Sunda. Nyari gelas aqua. Temannya Sony Wakwau. Tapi alhamdulillah sih. Kalau Sunda bagaimana coba? Kalau kita ketemu sama orang Sunda. Punten bukan apulan. Punten. Kumaha Kang ngegeramang. Ngegeramang atau semut hitam? Damang gitu. Kumaha damang? Usia berapa Bang? Kang? 25. 25. Neng berapa Neng? 21. Lu Cipejigo ya? Nggak bisa kurang apa? Ini ibarat buah, ini buah anggur. Waduh, enak banget. Ini buah apel. Yang ini? Buah pisang. Gue jeruk. Jamblang benyek. Buah ibarat buah, ibarat buah. Ya, tapi jangan bilang jamblang, jangan Ibarat buah, Maja. Oh, gitu? Iya. Ibarat kendaraan. Kendaraan ini kendaraan Vario. Vario. Motor. Ini? Ini kalau nggak mobil Alphard. Yang ini? Kijang Enova. Gua AA Avanza. AA Avanza? Kan gua mau beli mobilnya di Kerawang, jadi AA Avanza. Itu namanya Avanza ya. Lah, motor nggak ada Mio seeng. Kalau bagaimana? Bagaimana ya? Mobil kan Avanza, Ah. motor ada Mio seeng. Mio seeng. Nah kalau orang sini ada juga mobilnya orang Betawi, Pajero. Pajero. Terus? Terus Avanza. Avanza. Pak Obul, Pak Dekle. Kalau orang Jawa, Fortuner, Fortuna. Terakhir, Konami. Gitu ya. Neng, Ya. Ayah Maja memang sebentar lagi sedang merilis album. Iya, ini nanti insya Allah di TV-TV SCTV, ANTV, terus RCTI. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nanti juga kita tonton besok pagi jam 9. Ada, ya kemarin ada liputannya Jam 9 niat nggak? Ada kan jam 9? Di Indonesia niat nggak lagi semalam? Ada nggak? Jam 9. Jam 9 ada nggak? Nggak ada. Lah emang kagak ada pula. Jam 9 ada di Dosiar. Ada. Siapa? Patroli yang nyolong motor. Empot ya. Ya nyanyi ngapa aja? Dan nyanyi aja kali aja. Kita nyanyi yuk. Kita nyanyi nyanyi. Lagu apa? Lagunya lagu apa aja? Kan kalau lagu kan banyak sih yang sepanjang kita masih terus begini, takkan pernah ada damai bersenandung kemesraan antara kita berdua sesungguhnya hanya keterpaksaan saja. Tepuk tangan yang meriah dong. Suara lu bener-bener bau. Itu enak lagunya ya. Enak gitu. Iya. Aduh macet. Sengaja aku. Alhamdulillah. Oh, ya. Alhamdulillah. Pengantin. Iya. Jangan kondangan. Ini bukan kondangan pengantin. Kondangan terbeda dari Bang Haji Badru beda. Maya. Alhamdulillah. Ayo. Ini baru bos Badru doang ini. Badru. Bos Sekro mah belum. Bang Excel dulu kan ya? Sekro. Excel apa? Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah. Tuh. Iya, maju, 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 maju. Tukang foto maju kalau motret sini. Ku coba aku mendampingi dirimu. Tel, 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 tel. Itu main gitar. Kalau main gitar tangan kiri di atas, tangan kanan di bawah, yang atas mainin nada dan lagu, yang di bawah petik. Oh, metik gitar. Ya, terserah itu mau lu pulir. Lu metik apaan lu? Bang Excel, kamu ganteng, ganteng banget. Tuh, gua kata juga. Cari yang ku cari selain boseku. Alhamdulillah. Pengantin. Lu nggak adil ini. Lalu berapa itu? 50.000. Nah itu 50.000. Lalu 2 lembar aku 1 ini. Bang Excel kurang bocah. Nanti borok si kuta. Tuh, mau kata juga apa? Maju aja, maju terus. Iya, bilangin yang gunting di depan itu. Bapak Muslim. Terus apa lagi nih? Ini Bapak Muslim. Iya. Oh iya. Alhamdulillah. Sarang satu, ini sarang satu, ini sarang gawok. Sarang dua. Gue pakai rambut gerawat aja. Tuh, emang rezeki nggak kemana. Ya, ya toh. Ini kalau bisa yang lebaran lagi nih. Ini kurang lebar ini. 20.000 itu, Cik. Ini 20. 20.000. Iya. Kok 20.000 sih? Lah emang 20.000 itu? Ini 5.000. 20, Cik. 5.000 Nah, Mas. coba lu hitung. Nah, ini berapa ini? 5. 5.000. Iya. Ini Mana? tuh, 5.000. balik. 10. Ini 5.000. Ini 5.000. jadi berapa? 20. Nah, ini 20 itu. Ini bego, lu ke gua sih. 5.000, 5, nenek. Ini 5.000. Pengantin wangi amat ya. Ini 5.000, 5.000, ya 20.000 ini. Jadi 20.000, bener 20.000. Ini buat pengantin nih. 5.000. Siapa lagi pengen ngasih? Mumpung masih buka. Maja nggak punya bensin. Emang tadi gua utang di pom. Maja nggak punya beras. Gua dapat sumbangan. Maja lagi covid. Nular. Ini di suspensi loh. Jangan ngomong begitu. Jangan. Ntar gue dibawa ke Karang Astina. Karantina namanya. Alhamdulillah. Yang penting kita pada sehat aja, Bang. Alhamdulillah. Ayo pengantin, ayo silakan duduk. Sini pengantin, ayo silakan. Sini. Jadi alhamdulillah pengantin udah duduk. Maja, Kalau lama-lama gue teluh. Ayo sini, Ten, duduk, duduk, nggak apa-apa sini tuh Aprilia, Teh April. Tuh cantik bener, ganteng bener. Tukang air sana pulang. Nyanyi dong, Hah? Nyanyi dong. Iya. Lagu Maya ya, Bang Haji Badro, lagu Maya ya. Oke. Coba musrik. Kafir itu. Coba musik, saya minta lagu Maya, nadanya di jet. Soalnya di pump, jadi jet pump. Nadanya di C. Belakang. Bok. C bok. C blok jadinya. Coba akurin napas. Coba Bang, C. Ambil napas lu, napas. T. Napas lu diambil. E. Lu diambil juga kayak Madi ntar. Ya mudah-mudahan Cik. Kalau emang udah rasa enak terus lu gua Sherlock. Daripada di Sherlock mendingan di jalan. Itu kayak orang. Iya. Ini yang lama di sini. Iya. Di Sherlock Maja. Bukan di Sherlock. Wah, lu mengacu aja. Coba musik dong, musik nih kita ngibur nih buat kedua mempelai. Tenang aja pengantin. Ngomong-ngomong lu minum jamu galian kabel. Coba mic. Tukang musik kok ketolak kalau makin ngomong di sini. Sa sayang. Maja, lu di mana Ja? Emang gue priyono. Di mana Bang Ocit berada? Maja! Pulang Ja! Emang apa Ja? Jangan naik motor di kampung, banyak entok. Gua benci banget sama entok, kenapa? Emang apa sih? Gua kalau naik motor, gua klakson tit tit tit. Lah dia memang jalannya begini aja. Itu jalannya motor. Iya. Motor. Hah? Motor. Entok. Temennya bebek. Iya. Soang. Soang. Iya, kata gua ini soang entok agak kenal motor ya. Iya emang bener sih kalau soang sama bebek kenal motor, berarti kita nggak kebagian lidik tuh. Itu yang jalan ayam. Entok. Kalau kan gua lagi mau naik motor nih. Kita mau acara nih kemarin, iya, ke Mangun Jaya. Terus karena gua mah jalan pengen cepet, gua jalan ngampung. Nah, pas di situ di kampung ada entok. Kan gua jangan apa nabrak entok. Gua klakson. Titit. Lah entok kan kagak kenal motor. Iya, nggak kenal klakson. Lah iya ada motor gini mah begini aja nih. Ayam itu. Entok setan. Padahal gua yang naik motor. Ayam mana ayam? Ayam. Kalau ayam bukan begitu. Gimana ayam? Salah wajib. Tapi nanti tidak terasa. Kenapa gua disiksa gini hari? Kalau ayam ini mah ayam. Udah kayak Naruto. Kenapa gedek lo? Nah ini nih jenggot naga nih. Subhanallah. Masya Allah. Ini Bang Haji Rom ya? Roma. Oh, bukan rombeng bukan. Kan kalau Roma ada lagunya. Jangan ditebang. Itu kena pohon pisang orang. Jangan ditebang. Tebang aja aja nggak apa-apa. Subhanallah. Masya Allah. Masya ya. Masa bodoh. Lu bisa aja ngomong. Iya. Tapi Roma itu saudara gua sih. Oma orang Depok. Iya. Haji Roma. Gua lagi nonton TV. Gua nyetel TV Indosiar. Terus Roma itu lagi dakwah. Dia bilang, wahai saudara-saudaraku. Gua pikir Roma saudara gua. Gua nonton TV sendiri, bini gua tidur. Berarti Roma saudara gua. Iya. Dia bilang, wahai saudara-saudaraku. Berarti dia ngaku saudara gua. Iya. Ya bukan saudara, dia memang saudara-saudara maksudnya. Nah iya kan nggak ada lagi, gua doang. Lagunya apa dia? Tadi Maya kan? Iya, Maya kan? Maya. Oke, Maya. Coba. Gua MC dulu ya. Oke, Oke. MC. Hadirin sekaligus. Mau dibakar. Hah? Bukan begitu. Apa? Hadirin yang hadirat, Bapak dirin ke perut. Hadirin, baiklah saya panggil saja artis yang sudah tercemar. Iya, yang sering maling jemuran. Artis ini memang sangat beken. Iya. Alhamdulillah hari ini hadir di wilayah Bangun Jaya. Bangun Jaya. Bangun Jaya Di kita orang tua kita yaitu Bang Neman. Bang Neman mana engkau? Iya, pemain Topeng Setia Warga. Setia Warga Iya, ya. Alhamdulillah dia Kita keadaan doain sehat. biar panjang umur, biar sehat ya, Pak ya. Berkah selalu. Oh iya tuh, Bos. Bapak, Pak Kabah, Assalamualaikum Pak. Iya. Sehat Pak ya? Alhamdulillah gua teman Pak, gua. sehat ya Pak? Sehat, sehat. Kita belum bagi duit dulu Pak. Lu malu-maluin aja dia lo. Lagian lah, ini di tempat umum. Iya Pak, Kita maafin Pak. malu. Saya cuma bercanda Pak, maafin ya Pak ya. Lah, Namanya seni iya. udah begitu kalau nggak bercanda kurang gurih Pak. Kurang gurih-gurih. Nyoy. Kalau bapak mah jangan kudu disebut, nggak disebut aja, ntar juga dia ngasih. Itu juga kalau ada Pak. Kalau emang nggak, tolong usahain. Ah, Jadi parah lu, kampret. Buset. Pak, nggak bercanda ya Pak ya. Iya bercanda. Udah Pak, buruan kasih Pak. Nyanyi nggak baca, kita pengen joget ini ah. Ya, nyanyi Pak, Maya. Tadi nada gue di mana ya? Coba Maya, lagu Maya, lagu Tadi Maya. lupa. Kita joget, yuk.